Vedete, sono diventati scagnozzi ombre Sì, pure Mida Adesso ve li farò vedere Allora Adesso noi andiamo da Mida Vediamo dov'è Guardate qua già i scagnozzi, guardateli Sono voi Bratella, Mida, Mida Fa, questo è Mida Qua c'è Mida Guardate qua c'è Mida Allora ragazzi, vedete qua c'è Mida E' diventato ombre Adesso ragazzi No, mi hanno lasciato di brutto Vabbè ragazzi Ciao ciao